Sama bumbu nggih, Bu. Sampai nek ngelit. Udah sama negara mau. Nggih, kene dibajut kremanan engko yang kurang tanjuk ya kena kok nggih. Sampai dia ngelit. Kamu gak ngerti ya, Bu. Kepatian mawon. Ya sampai ini kandang ini oman kali bebek. Laran, prai, adep. Ibune kono. Ulang-ulangan apa ngene iki? Cah gedhe maem dadak didulang. Arep dadi bocah aleman. Hati bocah manja apa piye? Lagi? Pipis, Pak. Ora pipis, balik. Pipis, Pak. Balik. Loh. Bocah gedhe makmu galuk dulang. Upama manja, upama aleman iki sing cilik, sing bagus, ide pantes. Lho elek kok aleman. Maem galuk dulang ngadep rene. Ini iki, bener. Hah? Ada jauh jadi hamba ginongan ini, aku ramlo. Aku jalan mau dibilang ini, madep ini. Hah? Kok akeh men? Janji sesuk aku weruh ide kaya ngene iki nek titenono. Madep rene. Hah? Akeh men segane delik ning jero untu yo. Untune arang-arang. Aku galuga kae. Hah? Apa? Kakek ora anak gede. Koneh melok-melok tanggaku. Gila. Tadi kenapa belum ngakoni naik mana? Ya. Mudun. Aduh, di tangannya gawat ya. Aduh, ditolongi. Dari. Betul nggak lu? Ini mam. Mam ini. Ada mam ini. Boleh, Pak. Lah kau ini ada mam. Ini. Jangan coba boleh, Pak. Mam. Pak.